Үтүө күнүнэн Бэлисээн нэһилиэгин олохтоохторо. Оттон биһи быйыл улахан масштабнай үлэлээхтик киһи курдук оттон арахсыы темата центральный кабинеттан буолар. Ол оттон Бэрдистээххэ аҕам тахха бырыһыан потребителлээхпит. Уопсай дьиэ ахсааныттан. Оннуттан быйыл былырыын даҕаны гаас күүскэ киирэн Правительство ураадахтыбыта 556 нүөмэрдээх. Онно улаана центральное отоплениеттан потребителлэр бары гааска көһүөхтээхтэр диэн. Онно олоҕуран ГУП ЖКХ тэрилтэтэ биһиэхэ дорожнай карта оҥорон биэрбитэ. Онно быйыл былырыыҥҥаттан аҕалан ити үлэлээбитэ. Онон былырыын 22, 23, 24 сылтан холобура биһи уопсайа 931 потребители араарыктаахпыт биһиги бэрдистээххэ диэн. Онно былырыын үлэбит түмүгүнэн буоллаҕына отдел культуры гараж диэн категориялаахпыт. Ол онно буоллаҕына биһи 25 потребителбытыгар уведомление туттартааммыт араартаатыбыт. Уонна 15 потребитель больничный комплекска баар этэ. Олорбут буоллаҕына бэлэммит бэлэммит суох диэн уведомление хой туттараммыт арахсыбатахтара. Онтон быйыл үлэлэһиэхтээхпит олору кытта ону кытта холбоон быйыл 200 бу сүүрбэ сылга 281 потребители араарыахтаахпыт частный сектортан. Ол это жилой дьиэлэр диэн. Иннэ хаалаллар МКДлар, многоквартирные жилые дома диэн. Уонна социальные объекты тэрилтэлэр эрэ хаалаллар. Оннуттан чааһынай сектор бары гааска көһүөхтээхтэр диэн былаанныыллар. Биһи бэйэбит минуска убытыкка баран тураммыт ити иһин биир үлэлиибит. Биһиэхэ оттон указание киирэн турар, онон хайыы да кыахпыт суох, ону өйдүөххүтүн наада олохтоохтор. Аны 24 сылга Баанньык котельнай МПМК Дурсу, новая школа, детсад, авиапорт эмиэ дьонноро уведомление туттараммыт араартыахтаахпыт. Ол 610 потребитель. Быйыл буоллаҕына үбү сылга сыырбы РИК БСШ 38 кварталга уведомление туттарыы бу февральтан хаалбыт буолуо. Прокуратура аймарта билэн турар, үлэлэһэ олоробут. Кытыгыс түҥэт уведомление кытыгыс түҥэтиэхтээх совместно биһиттэн биир представитель баар буолуо, ГУЖКХ-тан уонна Саха Транснефтегазтан биир представитель баар буолуо. Биһиги улууспутугар Бэдистээххэ уопсайа билиҥҥи туругунан 1124 выход стояк таххан турар. Бу ити ыаллар күөхтэр онно холбонуохтарын сөп диэн. Иллэрээ сылга 62 дьиэ холбоммута, бу ааспыт сылга 351 дьиэ холбонно. Билиҥҥи туругунан Бэдистээх үрдүнэн 313 дьиэ холбонно. Ини таһынан үрбэ ИП-лар, ЮР-дар уонна алта ГУЛШХ котельная. Улуус үрдүнэн 901 абоненнаахпыт, бу чааһынай секторга бэс күөл көрөлөөх аһыма бэдистээх. Оннуттан бу быйылгы сылга былааммыт 266 дьиэ холбонуохтаах диэн, ол гынан баран возможность элбэх, ол иһин бары бу баар субсидиялары туһанан холбоноргутугар ыҥырабын. Боростуойдук эттэххинэ, квадратынан ааҕар буоллаххына, икки этээстээх дьиэ, гаражтаах, холобур сылга 45 мээх 75 сокуобай курдугу төлүүр. Ити өссө плиталаах ас буһаран эрэ Кылгастык итинник, оттон вопрос баар буолла, дальше барыахпыт. Биһи билигин уже заявка хомуйа олоробут. Пока договорной тугу тохтотон тураллар, ол гынан баран заявкалары ыла олоробут. Онно билигин оттон дальше бу распред сектора тардарга былаан үлэтэ ааҕылла турар. Итинэн оттон ааҕынан бараммыт уопсай бу сыллааҕы ханна уулуссаларга стояк дальше таһаарабыт диэн боппуруоһу биллэриэхпит. Бу туох тутуу түөлбэлэрэ бэриллибиттэринэн сибээстээммин биир боппуруоһу ити эдэрдэр олох бэйэҕит ыйытыҥ диэн көрдөххө олох хаҥарбаттар эн эн ыйыттыырдар оннуттан ыйытыам диэтэҕим дии бэйэҕит ыйытыҥ диэн бара албат буоллаҕына ону бу туох диэн кинилэр туохтара проблемалара туох диэн эбит бу Роман Пахомов уонна Прокопий Агеев уонна Степан Семенов уулуссаларыгар газ тайаактара тардыллыахтара дуо диэн. Ону буоллаҕына кинилэр ити мас көстөрө, оттук мас көстөрө сүрдээх күчүмэҕэй буолбутун этэллэр. Олох наһаа ыраатан хаалбыттар уонна көҥүлүн иҥин ыларга ыарахаттары көрсөбүт диэн этэллэр үһү. Ол саһаанынан обеспечить гынар дьоннор. Уонна оттон Үрдээх сыана барбытыттан санааргыыллар. Онон кинилэр көрдөһүүлэрэ диэн ити уулуссаларга гаас турбатын тарда баран ыстайаак оҥороллоро буоллар, биһиги оччоҕо дьиэ көҥдөйдөөбүппүт дьоннор түргэтиэ этибит диэн. Онтон иҥнэн олорор курдук бэйэлэрэ быһаараллар. Итиннэ туора диэн көрдөһүүлэрин туох диэн быһаараргыт эбитэ буолла диэн. Уоннаттан итиннэ иһиэттэрин этиэм этэ. Бу биһиги отоплениеҕа холбонон олорор чааһынай дьоннор туохха ыксыыбытый? Биһиги аан бастаан бу үрдээх улахан проблеманы көрсө олорор газ турбата холбоммокко турар ыалларга бастаан киллэрбит киһи диэн этиилээхпин. Онон ити курдук сылтан сыл аайы көһөн иһэрэ хайдах эрэ эмиэ үөргү курдук. Онон дьэ бу эдэр ыаллар түөлбэлэринэн молодежка, молодежка холбоммут диэбиттэрэ. Онон дьэ бу ыаллары утары бараммыт кинилэргэ бастаан газ турбатын тардан кинилэргэ сылааһы киллэрбит киһи. Биһиги оттон итиигэ холбонон олор дьоннор Хоть улаханнык үөрэ-көтө баҕарбат курдукпут. Эти сэрэҕэ да бэрт быһыылаах. Онно-манна Россия регионнарыгар эстии бөҕө, гаас, дьиэ бөҕө уһууллуу иҥиннээһин бөҕөнү истэр сырда биһиги кырдьаҕас дьоннор үргүмырарбыт чуолкай буоллаҕа дии. Идэ тиибин баҕар ылыныахтара диэммин эттим. Газ ситимин өттүгэр третий этап диэн билиҥҥи туругунан проега баар эрээри үлэтэ ыытыллыбакка турар. Былырыын аҕыйах ыаллары ити этаптан газ тайаактарын оҥоруутугар Сахатранснефтегаз социальнай газификациянан оҥорбута. Быйылгы сылга биһи көрөрбүтүнэн 500 чүкө быһа холоон 204 ити оҥорорго барыл быһыытынан ити бэлэмнэнэн көрөн олорор. Ол онно буллаҕына сүрүннээн 14 уулусса, 14 линия оҥоһулларыгар диэн былаанныыллар. Ити Юрий сэттэ быһа холоон сэттэ үһүсчөкө стояк билигин Просто турар диэбит. Оҥоһуллан баран ыаллар холбоммокко тураллар. Ол иһин балаана бу бэрдиэстээхтэр газка наадыйбаттар дуо диэн вопрос үөскүүр холобура уопсайынан диэн этэллэр. Ааспыт сыл түмүгүнэн договор баттаспыт уонна договор баттаһан баран гааһын киллэрбит ыаллар ахсааннарынан биһи бүтэһик миэстэһэ дьон. 60 эрэ бырыһыан. То есть договор түһэрсэллэр, биһиги газ оҥотторуу это киллэттэри түбүттэ. Уонна по факту киллэттэрбэтэхтэр. Вот. Оннуттан кэккэ биричиинэлэр бааллар, биһи эмиэ өйдүүбүт. Ол гынан баран холобура атын оройуоннары кытта тэҥнээтэххэ итиннэ биһи лаппа хаалан иһэбит. Лаппа хаалан иһэбит. Холобур быһыытынан биһиэхэ ити бастыҥ көрдөрүүлээх Чурапчы оройуонун этэллэр 99%. Договордаһаллар уонна холбоноллор. Вот. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ в целом по республике былаан социальной газификация киэнэ билиҥҥи туругунан 1800 примерно 1800 ыал холбонуохтаах. Дьиҥ иһигэр киирдэххэ, биһиги ити республика былаанын улахан аҥаарын Горнай улууһун Бэрдьиэстээҕинэн толорон кэбиһиэхпитин сөп. Үчүгэйдик ылсан дьаһанарбыт эбитэ буоллар. Вот онон итиннэ Сахатранснефтегаз Биһиги оройуоммутугар ити туохтары 13-14 линияны тардарыгар 200 көмөлүөнү төлөһүөхпүтүн наада диэн, расходуруохпутун наада диэн ааҕынан олороллор. Ол 200 мөлүйүөн барыта ити Сахатранснефтегаз социальнай газификациянан оҥороллоругар харчы привлекайданнар оҥорор буолуохтаахтар. Кинилэр сүрүн сыаллара төһө кыалларынан элбэх потребитель баар буолуохтаах диэн. Холобура, миэхэ бүгүн Михайлова диэн Заречнайтан личное обращение киирэ сырытта, Заречный уулуссата. Вот биһиги холбонуохпутун баҕарабыт, ыаллар бары холбонуохтарын баҕараллар диэн этэллэр. Оннуттан Итинник курдук үлэ биһиги бу тохсунньу ыйга ыыттыбыт. Нэһилиэк дьаһалтата, Сахатранснефтегаз үлэһиттэрэ кэрийэ сылдьаннар гааска холбоноот дуу, туох дьиэһинигэтэй быйыл холбонорбут сатанар дуу диэбит курдук элбэх боппуруостарга быһаарсыы буолла. Ол түмүгүнэн наһаа элбэх киһи холбонор баҕалаах диэн буолбатах эбит. Вот, онон буоллаҕына, били биһиги уже билигин урукку курдук бастаан аҕалыҥ, онтон көрүөхпүт диэн буолбат балаһыанньата буолан хаалла. То есть буоллаҕына биһиги тардыллар буоллаҕына, газ ситимэ тардыллар буоллаҕына, бэйэбит өттүбүтүттэн обязательство ылынаммыт, ити газка холбонуохтаахпыт диэн быһаарсыылар биһииттэн ирдииллэр. Ол иһин бу нэһилиэнньэни кытта итини аһаҕастык чуолкайдаһыахпытын наада диэн өйдөбүллээхпит. Холобур быһыытынан хайысхаларынан эттэххэ, МСУ-га хас даҕаны уулусса баар, ПМК-ҕа хас даҕаны уулусса баар, Дырсууга биир-икки уулусса баар, Заречнайга итиннэ бааллар уонна Тесцентрга бааллар. Түөлбэлэринэн оттон туһаннаах дьоҥҥо барытыгар ити информация тиэрдиллибитэ, өссө да тиэрдиллиэҕэ. Онуттан бу линия оҥоһулларыгар потенциально холбонуон сөптөөх ыаллар төһө бары холбонор кыахтаахтар диэн олуннук чуолкайдааһын үлэтэ ыытыллыахтаах. Пахомов, Агеев, Алексеев, Семенов диэн уулуссаларга потребителлэрин ахсаана билигиҥҥи туругунан документацияларын оформлениета игин ситэтэ суох. Хоруктар буола дьиэлэрин туттубуттар гынан баран оформи гына иликтэр. Вот ол иһин договордарын ити туохтарын биэрэ иликтэр элбэх баҕайы. Уонна холобура биир уулуссаҕа быһа холоон холобура сүүрбэччэ учаастак баар буоллаҕына онтон аҥаарыттан аҥаара диэбит курдук холобура реально холбонор кыахтаах курдук. Онон буоллаҕына итиннэ биһиги отдельнай проект быһыытынан оҥотторон Минстрой ыытар конкурсугар кыттаары гынабыт. Ити именно многодетнайдар өттүлэргэ. Оччоҕо республика өттүттэн утары үлэлээһиннээх ити вопрос быһаарыллыа этэ. Билиҥҥи туругунан Сахатранснефтегаз былааныгар ити уулуссалар хомойуох иһин суохтар. Сөп, өссө баһаалыста. Үтүө күнүнэн! Сахаспецтранс начальнай Стрекаловская диэммит. Үлэ уонна благоустройство сылынан биллэрибитинэн барыгытын итиитирсинник эҕэрдэлиибит. Биһир тон үлэлээн-хамсаан уу таһаммыт тоҕус бодобуостаахпыт. Бэйэм приемпар үс бодобуоһу туруорсаммыт, аҕаламмыт барыта эргэ бодобуостар. Онон бу Буолаары турар правительство мунньаҕар дуу, Никита Викторович, оттон сурук уже эһиэхэ түһэн турар. Ону хайдах эрэ гынан бодобуос ыларга диэн. Мин бодобуостарым 1987 сыллаах бодобуостар сүүрэ сылдьаллар. Онон да бэккэ диэн бары билэбит. Билигин хайдах курдук тымныыларга оттон тимир кытта тостор. Онон бу ыһыл кэлбитинэн сибээстээн туруорсан дьэ бэйэбит бу этэллэрин курдук ити благоустройстволар киирэллэригэр оттон үйэ 21 үйэ олоробут оннуктан хайдарыгынан туруорсан мин туруорса сатаатым биэс сылы быһа эргэттэн эргэ массыыналарнаах кэлэллэр даже тоҕуһун тоҕон биир сыллаах дьиэллэр ити үүрэ сылдьалларын көрөҕүн уонна фекалка өттүнэн эмиэ биһиэхэ Хайда эрэ бу ыһылларга ыларбыт буоллар диэн күүскэ туруорсабын. Дьиэ оҕо киирэр. Сылга мин 22 куубу таһан олоробун ити 38-таах уонна сыырбыт. Техническэй бу котельнай киинэ бэйэтэ уон куб ой 18 куб курдук тутуллан олорор. Ол иһин ону көрөн учуоттаан баһаалыста ити боппуруоһу сытыытык туруорсар буоллар диэн. Оттон бу бодобуостар өттүлэргэ этэр буоллахха, бодовознай фекальная техника уже тиийбэт буолан эрэр. Бу сэттэ одноквартирнай дьиэ үлэ киириитигэр билиҥҥи туругунан Ким ити уутун хаарын дьаһайара пока бигэргэнэ илик. Вот онон буолаҕыттан итиннэ биллэн турар туох баар бүгүҥҥү күҥҥэ сүүрэ сылдьар тэрилтэлэр индивидуальнай предпринимателлэр бары кыттыһалларыгар тиийэллэрэ буолуо. Тоҕо диэтэххинэ объема олус улахан. Ону тэҥинэн билэҕит, өссө эбии многоквартирнай дьиэ Сэргэлээххэ тутуллар. Аны 505 школа үлэҕэ киирэр. Онон былаана ити өттүгэр нагрузката элбээн иһэр. Вот онон уопсай өйдөбүл быһыытынан бу нэһилиэк дьаһалтата бигэргэппит схема водоснабжения и водоотведения диэн бигэргэппитэ. Ол схематынан үлэни тэрийиэхтээхпит. Онно сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн Дьокуускай куорат курдук водоканал баар буоларын ситиһиэхтээхпит. То есть централизованнай уу ситимэ баар буоларын, бииринэн, иккиһинэн буолар централизованнай канализация баар буолар. Вот ол схемата сайтка баар, интэриэһиргиир булахытына киирэн көрөөрүн, уопсай өйдөбүл быһыытынан ити конституционно-очистное сооружениеттан Умсуу түөлбэтигэр баар дьиэлэргэ саҥа тутулла турар школаны, кырачаан ымыылары ГУ ЖКХ иннинэн, хонтуоратын иннинэн ити хоруу устун уопсайдарга, онтон салгыы ити школа аннынан, мировой суут аннынан Сэргэлээххэ, онтон салгыы Сэргэлээхтэн биир утаҕа балыыһаҕа, биир утаҕа 36 квартал котельнайын диэки тиийиэхтээх диэн. Уоннаттан Парфенова уулуссанан стрелковый комплекс диэки эмиэ барыахтаах. Онон итинник курдук былаанныыбыт. Ити конституционнай ситим буолар, канализация ситимэ, онтон уу ситимэ була таҥнарытын буолар. 38 кварталта. Вот, онон ити основной утахтара итини буолаллар, онтон салгыы биһиги түөлбэлэринэн уу ситимин уонна канализация ситимин хайдах тардабытый диэн ону билигин техническэй решениетын тула сөбүлэһэ сылдьабыт. Биһиги инники толкуйдуур этибит ГУМ ЖКХ ититии ситиминэн барыан сөп диэн. Онон ГУМ ЖКХ отой кыккыраччы итинтэн аккаастанар. Кинилэр былаана этиилэринэн биһиги отоплениенан дьарыктанабыт, уунан атын дьоннор дьарыктанабытынан диэн этэбит. Онон былаана итиннэ уопсай тылга кыайан киирбэтибит, ол иһин былаана центральное отоплениеттан арахсыы биир биричиинэтэ онно эмиэ этэр. Холобура быһыытынан эттэххэ, уу ситимин тардаллара эбитэ буоллар, центральное отопление ситим быһыытынан хаалыа этэ, холобура. Ону былаана кинилэр аккаастаналлар, ол иһин былаана ити гарантирующий поставщик диэн быһаарыы тахсыбыта. Дьиҥэр, улуус дьаһалтатын өттүттэн гарантирующий поставщик водоснабжения ГУП ЖКХ диэн былырыын этэ да таһаарбыппыт. Ол решениебытын обжалуйдубут в судебном порядке ГУП ЖКХ. Бу күннэргэ быһаарыыта тахсыаҕа. Оннуттан кыайдахпытына атыннык быһаарсан киирэн барабыт. Хоттордохпутуна буоллаҕына, ити этиллибитин курдук ититии ситимин көтүрүү үлэтин син биир ыыталлара бу. Сөп. Салгыы баһаалыста. Таарыйбыт боппуруоска. Хаһан эрэ Ити туһунан туһугар боппуруос биэрэ сылдьыбытым. Холобур, бу билигин туохха гаммаҕа тутуллубут ыраастанар сооружениеттан чааһынай сектордарга уу барыа дуо диэн, ону иһин оттон ити барбат диэн оруобуна хатылаатыҥ. Олортон оннук да буолара буолуо, иһин билигин частный сектордар араардахтарына, гаастаах оруммут ол отопление холбооботторо чуолкай. Техническое решениетын толкуйдуу сылдьабыт диэн этэбин. Сөп. Онтон буола билигин частный секторга ууну тардыахпытын баҕарабыт. Круглогодичный ууну. Централизованный уу ситимин диэн, Ону техническое решениетын быһаарыахтаахпыт билигин. Өйдөбүл быһыытынан центральный водоснабжение баар буоллаҕына, тариф для населения диэн баар буолар. Билигин многоквартирнай дьиэлэргэ тариф для населения диэн баар дьэ. Баар. Примерно мөһөөк курдук дьэ за куб, за один куб ол За тонну. тыһыынча литр этигэр. Ааха. Биир мөһөөк курдук. Холобура. Ааҕан көрүҥ эрэ биһи бочкатыгар төһөнү төлүүбүтүй частный секторга олорооччулар. Вот. Ити разницатын республика бюджета уйунуохтаах диэн буолар. Таххар. Холобур централизованный уу ситимэ таҕас баар буоллаҕына. Вот. Онон буоллаҕына биһиги сылбыт сорукпут хас биирдии бөһүөлэкпит централизованный уу ситимнээх буолуохтаах диэн. Оннукка үлэни тэрийиэхтээхпит диэн. Ол иһин буоллаҕына итиннэ бу нэһилиэнньэ өттүттэн эмиэ ханна эмит баҕардар уу хайысхатыгар специалистэр баар буоллахтарына, туох баар буоллахтарына этэн биэрэргитигэр олору кытта биһиги холобур аймахтаргыт бааллара буолуо, доҕотторгут бааллара буолуо диэбит курдук. Ону олору кытта сөбүлэһэммит итинник техническэй решениены быһардахпытына, ол ону олоххо киллэрэр курдук үлэни ыытыа этибит. Сөбүлээтим. Оттон билиҥҥи бара турар политиканы өйдөөтөххө, оттон ЖКХ диэниттэн арахсар буолбут даҕаны, оттон частный сектор уута суох хаалара олох чуолкай. Уонна ити сыанатын эмиэ эттиҥ, билигин буоллаттан частный сектордар элбэх киһи, ытар элбэх ыал кииртэллэр. Ол гынан баран ууларын кирдик үстүү икки аҥардыы мөһөөк диэттэрэннэр. Уонна ити уопсай дьиэлэр кэннилэр оттон ити биһи примерно билэбит уонна ити чуолкай эттим. Онон билигин оттон бу киллэттэрбит ыаллар оттон кэннигинэн эмиэ биир боппуруос туран кэлиэ. Саамай улахан ороскуоттара ууга буолуоҕа. Гаастарын төлөрүнээҕэр. Практически оннук буолара да буолуо дии саныыбын. Онон ити боппуруос олох үчүгэйдик быһаарыллара буоллар диэн үчүгэй буолуо этэ. Частный сектор олох сэбилиҥҥиттэн барытын олох быһа соппокко аатар чааһын дуу, эбэтэр микрорайоннарынан холобур дуурсу үчүгэй баа билин газовай оһохтонуо. Чабаҕар буотун биэрбэтин, только отоплениесы туон хаалларан баран ууну ыыттын. Оттон диэн иһин төлүөххэ. Уу тымныы диэн баар, итиитэ диэн баар курдук. Уонна биир боппуруоһу биэрээри гыммытым билигин оттон билигин Бэрдьиэстээххэ оттон автобус кэлэн күн аайы иһирдьэр оттон бу билигин ол тохтоон турара. Егор Петрович Григорьевка бу кэнники кэмнэргэ биһиги эр дьоннор орто хаамай проблемнай боппуруостарбыт бу аа көҥүлүгэр уонна праваны уһатыыга улахан эрэйи көрөн эрэбит диэн этэллэр. Ол курдук биһи балыыһабытыгар ити медосмотры кыайан барбат түгэннэр баар буолбуттар. Онон вынужденно куоракка киирэннэр туох да элбэх суумманы төлөөн тураннар бу медосмотры бараллар. Ити төһө уһуннук барыай диэн тоҕо биһи балыыһабыт ити медосмотра кыаллыбатын туһунан ыйытыахпын баҕарабын, тоҕо быраастар суохтара улахан причина булуохтаах, итиннэ үлэлэһиэхтээх этигит. Онон оттон бу ити көтүллэрэ буоллар диэн. Итиннэ оттон Егор Петрович туох санаалааҕын билиэхпин баҕарабын. Уонна оттон ити барыта улуус да нэһилиэгэ уонна олохтоох да нэһилиэк этэринэн туох баар санааларгытын кэлэҥҥит үллэстиҥ, кыбыстымаҥ, олох барытын этэ сылдьыҥ диэн темаҕа мин маны олохтоох хаһыатынан уонна олохтоох радиобытынан сырдатарбыт тоҕо табыллыбатый диэммин саныыбын. Онон манна Үлэ күүһэ хаһыат редактора ким Күннэй Васильевна кэлэн олорор. Итиннэ кини бэйэтин санаатын эмиэ билиэхпин баҕарабын. Уоннаттан ити медосмотрга кэлии уолаттар эрэйи көрдүлэр диэн этэллэр санааларын иннэ баһаалыста туох диэн санаалааххытын этэргит буоллар. Вопроһу иһин махтал. Ити вопрос сытыытык турар биһиэхэ бүгүн до обеда бэйэбит мунньахтаабыппыт үлэһиттэрбити кытта, поликлиника заведующайын кытта бүгүн психиатр наркологы куораттан аҕалан ыҥыран 2-3 күҥҥэ саа разрешениетыгар визатыгар диэн быһаарынныбыт. Ону кытта үлэ барар. Исписэлииһи ыҥыран платная основаҕа үлэлиэхтээх диэн биллэриини таһаарыахпыт. Томат ыйга психиатр нарколог үлэтигэр тахсыахтаах. Ону эрэнэ күүтэбит. Оччоҕо ити кэнники үлэлиэҕэ диэн этэҕин да? Кэнники медосмотр бар буолуо диэн этэҕин? Март ыйга постояннай кэлиэхтээх. Психиатр нарколог. Бу февральга куораттан ыҥыран ылаары гынабыт. Исписэлииһи биир-икки күн, наада буола үс күҥҥэ даҕаны кэлэн көрүө этэ буолла. Оттон ол ЦА справката туох нарколог справката платный буолааччы. Ол онно. Аха. Урут даҕаны платный этэ. Аха. Оттон объявление таһаарбыппыт, кыһалҕалаах дьоннор ол 2-3 күҥҥэ кэлиэхтэрин сөп диэн көрөбүт. Биир, биир ыйга үлэһити кэлэн үлэлээн диэҥҥэ сөбүлэһэн ыҥыраахтаабыппыт, онно сөбүлэһэн исписэлииһи булбатыбыт. 2-3 күҥҥэ кэлэн үлэлиэхтэрин сөптөр эбит диэн. Уопсайынан бу ити дьаһалталар этэллэр дьэ анаатын кэлэн этиҥ биһигини кытта тэҥҥэ үллэстиҥ диэн иннэ хаһыатынан киирэ сатыахха сөп дуо диэн ыйыттым. Ону кыһаран. Аһаата биһи нэһилиэнньэттэн хоруктары постоянно ылабыт. Биһиэхэ наар хоруйар дьоннор бааллар. Хоруйбат дьоннор хоруйбаттар. А так хоруйдахтарына биһиги үөрүүнэн ылабыт буоллаҕа диэн. Ханаа үлэстиитэ диэн рубрикалаахпыт. Олохтоохтор ханаалара диэн рубрикалаахпыт. Онно төһө баҕарар ханаабытын хоруйу биһи бэлэммит наар аһаҕаспыт. Уонна биир боппуруоһу биэрээри гыммытын билигин оттон били Бэрдьиэстээххэ автобус кэлэн күн аайы иһирдьэр, оттон бу билигин ол тохтоон турара өйдөнөр бу тымныыларынан. Ол гынан баран оттон ити ынарааҥҥы тэрилтэ наһаа баай эбитэ дуу, или бу биһиги Бэрдьиэстээхпитигэр автобус кэлэн хонор гарааһа уоҕа эбитэ дуу. Күҥҥэ иккитэ сарсыарда биэстэн туран баран кэлэн төннөр, онтон киэһэттэн кэлэн баран төннөр. Ити боппуруос хайдах диэн быһаарыллыа гараж туһа диэн. Махтал. Ол биэрээри гыммытын билигин оттон били Бэрдьиэстээххэ автобус кэлэн күн аайы иһирдьэр, оттон бу билигин ол тохтоон турара өйдөнөр бу тымныыларынан. Ол гынан баран оттон ити ынарааҥҥы тэрилтэ наһаа баай эбитэ дуу, или бу биһиги Бэрдьиэстээхпитигэр автобус кэлэн хонор гарааһа уоҕа эбитэ дуу. Күҥҥэ иккитэ сарсыарда биэстэн туран баран кэлэн төннөр, онтон киэһэттэн кэлэн баран төннөр. Ити боппуруос хайдах диэн быһаарыллыа гараж туһа диэн. Махтал. Уу ситимигэр эбээри гынабын Дьокуускай куоракка холобура индивидуальнай жилой секторга уу ситимэ централизованный эмиэ баар. Онно техническэй решениелара бааллар, ону буоллаҕына биһиги олох хаҥаттан тугу эрэ токуйдуур буолбатахпыт дьиҥэр. Ол иһин буоллаҕына баар техническэй решениелартан биһиэхэ сөп түбэһэр ханныга ордук үчүгэй диэммит ону сүбэлэһиэхтээх. Ити биирэ. Иккиһинэн буоллаҕына бу аата центральнай эрэ отоплениелаах буоллахпытына уулаах буолабыт диэн өйдөбүл сыыһа диэн. Центральное да отопление того, централизованный уулаах буолуохха сөп диэн өйдөбүлгэ биһи киириэхтээхпит. Вот. Уонна оннук быһаарыы тахсарын курдук үлэни тэрийэбит. Автобус өттүгэр буоллаҕына гараж суох буолбатах, гараж баар. Хас даҕаны вариант бар, чээн этэх. Суоппар суох. Д категориялаах суоппар наада. Кыччаабыта 60 тыһыынча хамнастаах буолар. ЯПАК толору төлүүр. Үөрэтэллэр. Наада буоллаҕына аннара хостууллар. Киһибит суох манна. Бу олоробут дьэ элбэх баар киһи. Биир даҕаны Д категориялаах суоппар суох. Баар буоллаҕына мантан хоҥнор буолар. Өйдөбүл оннук. Мантан хоҥнор, киэһэ төннөр, гаражка угар уонна чөл баатыр утуйар. Сарсыарда эмиэ оннук. Өйдөнөр бэтэ да? Биһиги итиннэ автобус боппуруоһугар киирбиччэ, холобура, билигин туруорса сатыыбыт, Бэрдьиэстээхтэн салгыы өссө барарын курдук. То есть Аһымаҕа барарын курдук гына, Бэс Күөлгэ тиийэ барарын курдук гына, Орто Сурка тиийэрин курдук гына. Уонна Бэрдиэстээх Дьиикимдэ өрт хайысхатынан эмиэ барыан сөп диэн үөрэтэ сылдьабыт. Ол нэһилиэнньэ өттүттэн төһө востребованнай буоларын үөрэтэ сылдьабыт билигин. Тоҕо диэтэххинэ, наһаа барытын итинник дьаһанан кээстэхпитинэ, ну, таксистар иин диэннэр бааллар, да? Олор иин ньиэрбинэ диэхтэрэ диэбит. Онтон наһаа барытын былдьаан кээспэт курдукпун этэ. Оннук балаһыанньата. Уонна түгэнинэн туһанан бу бөһүөлэк иһигэр сылдьар автобус маршрутун өссө кэҥэтиэххэ наада диэн өйдөбүл үөскүүр. Билигин буоллаҕына оскуолабыт Хэмэн Данилов аатынан оскуола ити Парфенова уулуссаҕа көстөҕүнэ элбэх оҕо ыраах баайыттан төттөрү-маары тиэстэр балаһыанньата эн үөскүүр. Бата. Ол иһин буоллаҕына итиннэ биһиги эмиэ үөрэтэ сылдьабыт. Итиннэ нэһилиэнньэ өттүттэн этиилэр эмиэ наадалар. Ханнык кэмҥэ хастан ханнык маршруттарга, холобура мин Эбэ түөлбэти группатыгар баарбын, Мичилгэ Мичил аттыгар тоҕо остановка оһуҕай диир дьоннор бааллар, холобура диэн. Молодежный кварталга тиийэр дуу тиийбэт дуу диэн ыйыталлар. Ото итинник хайаан киирэн бардахха билигин хас биирдии киһи мин дьиэм аттыгар тохтоотун диэн. Онтон итини Чуолкайдааһын үлэтэ барыан наада, төһө элбэх киһи ол түөлбэҕэ баарый, госкнопка таһыгар баарый, ону ырытан бараммыт холобура маршруттары эмиэ олордоору гынабыт. Уонна уһунугар, уһунугар билигин ресурснай центр диэн муниципальнай тэрилтэ сүүрэ сылдьар. Батта. Уһунугар буоллаҕына все-таки итиннэ предпринимателлэр итинэн дьарыктаныахтаахтар диэн Дойдубут биһиги бэйэбит өттүбүтүттэн буоллаҕына нэһилиэнньэттэн көрдөһөрбүттэн барытын карточканнан төлөһөр гына оҥоруохайын диэн этиилээхпит. Оччотугар буоллаҕына ити оҕолорго эмиэ түҥэтиэхтээхпит. Холобура, хас оҕо хаста сылдьарый, хантан элбэх оҕо киирэр эбитий, ин диэн барытын ону ааҕынарбытыгар ити наада. Уонна улуус бюджетыттан төһө харчыны биһиги бу предпринимателлэргэ кинилэр дьарыктанар буоллахтарына төлүөхпүтүн нааданы диэн ону ааҕыахтаах холобура. Онон ити иһин биир үптээх-хачылаах буолар. Онон баҕардар эһиги искитигэр эбэтэр эһиги билэр дьоҥҥут итинник дьарыктаныан баҕалаах буоллахтарына управление экономического развития кэлэннэр билистиннэр диэн этэбин. Нэһилиэнньэбит үгүс өттө бу хамсык ыарыыга ыалдьыбыт буолуохтаах, бары ковидтаабыт дьоннор олорорбут буолуо, ол иһин буоллаҕына постковиднай реабилитацияҕа диэн мин доруобуйа өттүгэр холобура балыыһабыт кыамтатын ситэри туһаммакка турарбыт дуу диэн саныыбын. Мин Геннадий Марковичка эмиэ хас да сыллааҕыта этэн турабын. Арааһынай маннык реабилитационнай центрдары холобура абалаахтан бадараан аҕалан, иннэлээһин, хааннааһын, онтон да атын медицинскэй туохтары өҥөлөрү оҥорорго кыаллар дуо диэбитин кыаллан бөҕө буоллаҕа дии олоххо киллэриэххэ сөп диэн хаста даҕаны манна этэн турар нэһилиэнньэ да иннигэр отчуокка даҕаны уонна бэйэтэ личнэй обращениеҕа эмиэ итинник кыаллар боппуруос диэбитэ ол гынан баран тоҕо эрэ баччааҥҥа дылы олох кыайан киирбэтэ дьоннор ковид кэнниттэн дэлби мөлтөөтүлэр ахсаатылар киһи барыта соҕуруу курортарга уонна Дьокуускай куоракка реабилитация киирэр кыаҕа суох ол иһин үрдүттэн биһиги балыыһабыт туоһун помещениетын ситэри туһанан туох бу боппуруоһу хайдах эрэ быһаарар кыахтаахпыт дуу, туох дуу оннотон балыыһа туоҕа быраастар эмиэ наһаа чокууччус быһыылаах үчүгэйдик түптээн үлэлээбэттэр. Бу вопрос Специалистарынан хааччыллыы хайдах биһи улууспутугар тугуй? Тыын боппуруос дии саныыбын. Ити постковидная реабилитация, уусанан реабилитация дьон доруобуйатын көрүнүүтүн өттүгэр нэһилиэнньэ туруорсар. Онтон биһиги үөрэтэн көрүүгэ үлэни саҕалыахпыт. Муниципальнай полномочия быһыытынан 131 федеральнай сокуоҥҥа санаторно-курортное лечение муниципальным учреждениями диэн эмиэ полномочия дьиҥэр баар. Оттон балыыһа өттүттэн туох үлэ ыытылларын Егор Петрович кэпсиэ дии саныыбын. Ковид дьаҥын кэнтэн биллэ турар последствия баар. Ити последствияны. көрөн билэргэ углубленная диспансеризация населения ыытыллар, медосмотрда буолаллар. Ол түмүгүнэн санаторий курортный лечение направлениенан бараллар. 2022 сыл түмүгүнэн 62 киһи санаторно-курортнай эмтэниигэ реабилитация барбыта. Кадровай өттүттэн билиҥҥи кэмҥэ психиатр, нарколог, кардиолог, хирург, эндокринолог бырааска наадыйабыт. Быраастар фельдшердэр үлэлии кэлэллэригэр земскэй доктор программата үлэлии турар. Уонна целевой программалар студеннар үөрдэ сылдьаллар. Балыыһа өттүттэн аренда жилья көмө бар. Оттон кэлэн үлэлиэн баҕалаах специалистары оттон үөрэ-көтө көрсөбүт. Үлэ бара турар. Манна бу суругунан ыйытыылар киирбиттэр. Дамба оҥоруута хайаспытый өрт киэнэ диэн. Манна булан оттон управление мелиорации быйылгы сыллааҕы былааҥҥа суох диэн эппиэттээбитэ. А так буолана Министерство экологии ити үрэх сүнньүн ыраастааһыҥҥа үбүлээһин көрдө, ол үлэтэ быйыл саас оҥоһуллуохтаах. Так, өрт уонна Кэптин суолугар котельнайтан тахсыбыт шлак кэпсэтэн улахан дьаамалары көмөр сатаммат дуо диэн. Онтон баҕар хатаныан сөп эбитэ буолуо, ол гынан баран ирдэбил быһыытынан дьиҥэр шлагы отведенный сиргэ илдьэн кутуллуохтаах. Онон буоллаҕына надзорнай органнар өттүлэриттэн итиннэ боппуруос үөскээтэҕинэ устуктар үөскүөхтэрин сөп. Ол иһин буоллаҕына төһө кыалларынан биһи дорожнай одеждатын ирдэбил быһыытынан оҥорорго дьулуһабыт. Онтон быстатан инник дьаһаныахпытын сөп Бэс күөлүгэр пропан газ заправка турара сатанар дуо? Бөһүөлэк аайы дьиҥэр туруон сөп. Республика правительствотынан газ потреблениетын элбэтэргэ диэн анал программа ылыллыбыта. Ол чэрчитинэн бу газовай заправкалар эмиэ баар буолуохтаахтар диэн. Ол пропан эрэ буолбатах, метановай заправка эмиэ. Метановай диэн ити үксүн дизельнэй техника туһаныллар, онтон пропан диэн ити бензининэн барар техника үксүн туһаныллар. Онуттан биһиги итинник дьарыктаныан баҕалаах предпринимателлэр баар буолуохтарына үлэлэһэргэ бэлэммит. Уонна баҕа санаа быһыытынан быһылаах Бэрдьиэстээххэ газ ситимэ кэлбитинэн, мантан газ заправка киллэриэххэ наада, улахан техника от итиннэ эппиэттээтибит ити. Умсуу түөлбэтигэр цифровой антенна усилителэ турар кыаллыа дуо? Сатаан хаппат дьиэттэн быста турар диэбиттэр. Онтон бу манна буоллаҕына нэһилиэнньэ өттүттэн уопсайынан туох наада? Обратная связь диэбит. Ханнык хайысхаҕа үчүгэйдик хаппатый? Ону нэһилиэк дьаһалтатыгар суруйдаххытына, эбэтэр единый дежурный диспетчерскэй службаҕа суруйдаххытына, биһиги бу мобильнай оператордары кытта ити боппуруоска үлэлэһэбит. Хаста даҕаны личный приемҥа маннык заявлениелар киирбиттэрэ, связь мөлтөх диэн, ол ону бу сотовай оператордары кытта үлэлэһэммит ол хайысхаларын күүһүрдэн биэрбиттэрэ. Онон ити рабочий момент курдук ханыахха наада. Конкретно ханан умсуо түөлбэтигэр нааданый? Ол зеленая түгэҕэ дуу, рез аттыгар дуу диэбит курдук. Так, автобус боппуруоһугар оскуолалар бары автобустаахтар, суоппардаахтар, тоҕо кинилэр оҕолору оскуолаҕа таспаттарый? Биһиги Дьокуускай куоракка эмиэ бары дьиҥэр автобустаахтара. Ол гынан баран общественный транспорт диэн баар дии. Биһиги сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн общественный транспоры үчүгэйдик сайыннарыахтаахпыт. Нэһилиэнньэ барыта туһанарын курдук. Барыта туһанарын курдук. Вот. Уонна удобнай буоларын курдук гына. Ол иһин буоллаҕына ити маршруттарын өттүлэригэр уонна бириэмэтин өттүгэр хаһан хантан буолара ордугуй диэн ону чопчулуохпутун наада. Төһөннөн биһиги ити боппуруоһу үчүгэйдик ырытаммыт дьаһанабыт, оччонон холобура. Үчүгэй балаһыанньа кэлиэҕэ. Онтон бу оскуола автобустара холобур быһыытынан Маай диэн бөһүөлэктээхпит дьэ холобура да. Онно дьоннор төгүрүк сыл олорор буолар түгэннэригэр инньэ курдук инник сирдэртэн таһыыга аналлаах буолуон сөп. Холобура диэн этэр. Но бу вопрос син биир повесткаттан тохтообот. Араас балаһыанньаны биһиги чөкөйдүөхпүтүн сөп, чопчулуохпутун сөп. Ол иһин буолана нэһилиэнньэ туруорсуутунан, оҕолор ханан олороллорунан ону аттарыахпытын эмиэ сөп. Только чугастааҕы ыаллар аны биһиэхэ эмиэ кэлбэт. Эмиэ да чугас курдук, эмиэ да ыраах курдук, эмиэ непонятнай курдук буолан хаалыан эмиэ. Таһыллар бу бары таһыллыахтарын наада буолар эмиэ даҕаны. Бытта. Сөп, өссө баһалыста. Кыыс буоллаҕына ити нэһилиэнньэ бөһүөлэк иһигэр туруорсан бу манна хаппат сирдэрдээх диэннэр ол өттүгэр хайысхатын уларыттылар. Урукку кэмҥэ буоллаҕына куорат хайысхатын диэки этэ. Ону наһаа улаханнык туһаныллыбат диэннэр ити трафигын хөп түбэһиннэрэннэр бу бөһүөлэк иһигэр аттаран биэрдилэр. Дорооболорун, мин Сэргэлээх түөлбэ халайааччыта Туйгуна Терентьева диэммин уонна бу бэйэм түөлбэм олохтоохторун боппуруостарын биэрэрбин көҥүллээн. Биир вопрос буолла маннык диэн сылаас остановка баар буолар дуу диэн. Холобура кыһыҥҥы бириэмэҕэ дьоннор автобуска баралларыгар биир кэтэһиилээх буолар хороҕор хойутуур диэбиттэрэ тоҥобут дииллэр. Биир вопрос буола маннык. Сардаана детсад таһынааҕы суол оҥоһуллар дуу диэн. Уонна былаана ото администрация үлэһиттэрэ баһаарбат вопростара баар, манна тустаах тэрилтэлэргэ просто биэриэм. Единое окно приема платежей ЖКУ необходимо. В данное время платим в, управля... в УК отдельно и в ЖКХ отдельно. Все находятся в разных местах диэбиттэр. Бу буоллаҕына кырдьаҕастар туруорсубуттара, ону ити миэхэ вопрос курдук киллэрдибит. Уонна былаана биирбит былаанаттан ол эмиэ АТБ-га сыһыаннаах АТБ дьиэтэ жилой дьоннор олорор сирдэригэр баар онно былаана наһаа элбэх массыына кэлэн турар ограждение олох суох выхлопные газы прямо входят прямо идут на балконы квартир диэбиттэр баһыыбаларын Сардаана детсадтаһынааҕы останов суол диэн дии. Суол. Бу суол грейдирование туһугар бар. Биһиэхэ обгон оҥорор. А так Тимаран мини-парк Даниловых оҥоһуллуохтаах диэн. Бу манна мини-парк Даниловых бу суолтан Сорох чааһа киирэн турар бу оҥоруутугар, онно сиэттэрэммиттэн салгыы бу суолу тупсаран биэриэхпит диэн. То сылаас остановка баар буолуо дуо диэн бу аҕыйах сыллааҕыта сылаас остановканан алҕаһаабат буоллахпына умная остановка диэннэр киллэрэ сылдьыбыттара. Бу кулууп остановкатын этэ. Олус үчүгэй проект этэ. Гимназия оҕолоро быһыылаах. Ону көрүөхпүтүн сөп, гынан баран арыы ыарахаттардаах буолуо. Гынан баран быйыл точно суох, былааҥҥа суох. А так маннык проект киирдэҕинэ көрөргө бэлэммит. Эти единое окно диэни уруккаттан туруорсаллар. Бу гынан баран бу ЖКХ даҕаны, Якутсэнерго даҕаны бэйэлэрэ туспа хайыахтарын баҕарбаттар. Чаҕылҕан кытта биһиги сөбүлэһэ сылдьыбыппыт. Управляющая компания быһыытынан холобура кини хомуйарын курдук. Оннуттан сүһүөх буолан хаалар. Java-ҕа холобура. Ол иһин балаҕан итини эмиэ ылыммат бутуурга тиэрдэр диэн. Ол иһин балаҕан итиннэ онлайн төлөбүр баар буоларын ону оттон быһаарсарбыт ордук буолар. Онтон итинник диэн пока көрөбүт. А так буоллаҕына бу Элбэх квартиралаах дьиэлэргэ ити управляющай компания ханан эрэ кассалаах буолар түгэнигэр онно эмиэ инник боппуруос дьиҥэр быһаарыллыан сөп курдук Так ити АТБ өттүгэр АТБлар эмиэ туспа офис курдук административнай дьиэҕэ көрдүүллэр, ол гынан пока була иликтэр. Ото бары билэрги курдук дьиэҕэ газ киллэриигэ материальнай көмө көрүллэр. Бу икки көрүҥнээх. Ол курдук Министерство труда и социального развития өттүттэн ити 15 тыһыынча 15 мөлүйүөн 322 тыһыынча түҥэтиллибит. Ол курдук бу диаграмманы көрдөхпүтүнэ 22 сылга 103 киһи бу маннык көмөнү туһаммыт. Онтон Центральное отоплениеттан газка көһүүгэ ити Министерство промышленности биэрэр. Ол онно 16 мөлүйүөн көрүллэн, уопсайа 118 киһи туһаммыт. Инньэ гынан биһиэхэ бу дьиэбитин газтааһаммытыгар 31 мөлүйүөн бу нэһилиэккэ көрүллэн турар. Билигин быйылгы сылга Министерство труда өттүттэн кыаммат ыалларга 76 кубуота билигин кэлэн турар. Манна уларыйыылар киирбиттэрэ, ол курдук элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр уонна ити байыаннай дьайыыларга сылдьар дьоммут дьиэ кэргэттэрэ без учета доходов докумуон хомуйсуохтарын сөп. Көмө суммата 105 тыһыынчаҕалыы былырыын улаап, отон хаҥа балаһыанньанан улааппыта.